Deisah thu hin kona, atamjo jong pati doh kiti na. Ajo lang teng jongle offering in bol diu ahi na. Ana kibol tin offering phat chu hung um ding ahin. Tin na chu, Isaka vai 40 kam kam. 50, 20 ham, 50 ham, 100 ham khat poi. Ikipalna kam kam ahile to ding. Ipi le, tua hi, amaho lamna ding phat ipe diu ahin, chu masang chun. Abanin. Kei min ahile, Mangneo kahin, Pangjang ho kahin. Amin ipi ham mo? Mangneo, barot, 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 ajol pa mi. Ale, hoilai bang kho ham? Pangjang. Ajol ting le, koi chu Pangjang ham kan ti le na sei khel uva le. Fine, VV ho dinga fine na pe ding. Mi ni um nalai ding. Lungset in. Pam langa um nalai ham. Lungset in sol lut uvo. Phat a kino he. Kan ti lang te hi. Even a single minute, second jong hi ka hom tho e na. Ajeh chu, nangho gel khohna jal a chu, hitia hi um thim kang hi, hung mang te, hung mang te. Ko se te te kipa me, kisim chai lou nai, hung pai mang in. Apan thei mama jing uvin, hiti bou hita, VV ho. Le tua hi, min toh khomin na seipeh diu ahi. Melchih soh kei diu ahi ta. Na min toh, na khomin bou ahi jing, adang um pon. Kei min chu ahile, Thathang ahin, Pangjang ho kahi. Amin ipi ham mo? Thathang. Akhomin la? Pangjang chu hoiche teni ham kati le, jo keinin ko min nati le. Abanin. Kei min chu ahile, Paoginlin na. Palin, Palin. Mission Veng ham. Oh, okay. Amin ipi tai? Gangpijang ho min ni jao ta, bai dan chu na. Ahile, Palin jolpa hi hoilai kho ham o? Ha? Akhomin. Ahile, tu hi, patan ve bo. Mi li la, mi thum Pangjang hin, Pangjang hilou pa chu hoiche ham? Ha. Ko tang mo. Ahile, akhomin chu ipi het tin te. Jangno. Tuni la dinga hi. Hitabang phat man khom hi anom mama jingin keiho jong kakipah uvin, ajeh chu, Gangpijang maimai hilou a, Saikul gamkai, Kuki chate ho venbitna panla nahiuvin, nangho hi, naman lou mama jing uvin. Aphat teni committee ho, ihung kal tauva kipa thu hung sei chibai hung kiboh hijongle, akipanau hi neihetpi diu kanom uvin. Hijeh chun akipa jousen khut hapin beng ute. Nangho hung sei na mun chu me tua hi, kiphalam lou hi la hi. Ve ve lang nupi hi la nungah hi la, koi la. Mi khat khat. Mi khat khat. Ana kilhen ta diuvin lang na. Lamkai pu in phat chomkhat aman ding ahi. Hiche chu lunglut tah in ana ngai utin. Hiche sunga hi adang ho jouse ahoulim pa, sir pa in jong nalampi nom khat chu nana kivet ding ahitai. Hiteng le phat nakipe diu, nakiphat lam lou diu ahi, tuni la hi. Tuni la nakiphat lam lou diu ahi. Nang a jong khat pa nalai ding. kahin. Khatvei kikou a le, kati mai thei e. Ti khun gonsa na um jingin ti jeh chun lungset in ama jal in, khut ana beng u hite. Khut beng bol jeh chu, hung len doh ding ahi. Rocket kap tu khu, anoi langa mei a hap ding a la piu ta hung len doh ding ahi. Ka da cracker ho hi to na. Kai, tun, chulai mun a hin, min toh, Vangkhojol min, ihung seipeh diuvin kan ti min ahi. Alexa. Nagaland hoilai? Lilin na. Lilin a kona hi. Letsei te kiti ama chu ahipoi o. Eiho venbitna dinga um. Kineppi um ta, ja um ta, lungset um ta, Lilin chu ahibouvin ahi. Letsei chu ahibouvin ahi. Chun, lamkai pu pha ipi min, na ngau in, ana tol jing ta mo. Lai. Sung te jouse, nu le pa, pi le pu, u le nao, nabonchauvin kum thah chibai kahin pe uvin ahi. Tuni lha hi, kilungset in kum dang in, nei bangin Christmas, ahilou New Year, ina mang jou pon. Hijongle tuni, tukum, kum 2025 kipana Christmas, damsel in lemchai uvin, kipana New Year jong ilen thei tauvin ahile, Pathen thangvah lou thei hipouvin. Hijeh chun keiho jong nangho taona jal a hi, gamnoi thingnoi a, Thokang Vaisina hinkho kaman uva, Bunoi Dainoi a hinkho kaman u ahin, nangho taona jal a damtheina kanei u ahi ti hi kaseidoh nom in, amasapen in. Keihon jong bolthei dang kanei pouvin, kum thah kipapina jal, chutah le kum lui lhahna jal a chun mithai packet khat packet ni cha hijongle, houbung mite, kam lhumna nei theina diuvin, kum lhum keiya damna nei theina diuvin, mithai packet ni cha hijongle ga pe u hitin, langkul khat vei hijongle, houbung mite masangin ga lam u hitin, ilam thei, ilam thei lou chu thil chom ahi na. Kipana jal in kum thah lemna lam khom u hite ti khat chu kahin gel jeh uva kahung kalson u ahin, nangho jong kipah tah in, alam dinga hin kikoudoh uva le kipah tah in hung lampi uvin ti chu kataona nom pen u ahi. Keiho jong hi, gamnoi thingnoi a hi kum mang hijongleu le, chu min nei mu hih uvin lang. Yes. Nangho tabang bang kahiuvin. Chu, nu le pa, pi le pu, u le nao nei soh kei ihi jeh uvin, tuni lha hin, loi le pai chan toh ga lam khom u hite, kum thah lemna in ka chapang kalson u ahi, bu le me jong, vohsa, ahilou le vohsa jong, ka le thanom tah in thah pi uvin, keiho jong tutah kahin ne uvin. Hoipa seh seh na hi chulai mun a hi kahin jot u ahi ti hi. Nangho jal a, nangho jal a damtheina kanei u ahi ti hi kahin seidoh nom in tin. Keiman kasei nom chan chu kaloipa in mithai chu ahin choi ahile, packet khat, packet neo cha cha hi. Nachan jou lou, nachan jou lou, tu ma kahe poi. Ahijongle chan bang bang chu lungheisel a ni. Ni, nachan jou lou. Lungheisel kana nao ve ta chu la lou hi nge. Chapang neo ho, na tu ha le. Kipa ve. Competition lamkai tu ma ngam jong se ten chila. Tua hi, na ho pha choi. Christmas anom e. Le, aban, aban. Hey, na din khom hon ding tai, na ban ti me, mu ti go to di wai tai. Henge, henge. Phaure, phaure, phaure. Phaure, phaure, chunne. Hello, hello, nungah teni chu. Okay. Hiti na. Hiti hi lo ha. Okay. Oh, na partner pa min chu ipi a koi khu ham ti chu. Kong ti ve. Asei thei lou lou chu. Cycle le truck center ta ba ka thi ma dem lou he. Laga kisi ba thu la kisi ho chu ka he. Chu chu. Le, ahile, hiche masang chu. La chu partner dungjui a chu, koi thim pen sa ba, partner dungjui a chu. Hiche lai ha. Khatna, nina, thumna, lina, ngana, oi chu. Wow! The voice of Gambijang in, tujan, lap thim pen teni. Pate lamkai. Puin, lungset in chi prize hi. Hung pe pha, abo ki hung pe tai upai hung pe. Golhang pa hung alung le le, nungah nu api jing te. Nungah nu alung le na heu, nang thousi vai. La um nei jing, good night chu na dingin, good night na. Amani partner, partner number 3. I kipapi nau he. Ahile, tun interview nungah ho na. Miss contest ding interview ne. Lanu, tangpa min le vangkho min chun sei. Lilin, Jangno. Lilin, Jangno Mapa. Nagaland. Okay. Mang. Hiat hello. Mangneo. Mangneo go to tan. Thathang Pangjang Khong. Lilin Pangjang. Nungah thum in asei dih soh kei uvin. Mi khat bou hile kipa manpi dinga kon sam in thum ahi phat in, athum uvin winner in kon doh ahitan. Ibonchauvin kipapi na jal khut beng ute. Amen. Kina pim ta ko lo jong. Hiche masang chu, akikon theina dingin gollhang Kamboi kan koudoh ding ahi. Ajeh chu ama hi kan gopna ding jongle tuni la pate lamkai nikho ahi. Pate amaho le amaho akiha bol hoi kei ve tin ana gel hih uvin lang. Nute le tua bol le bol. Nangho kagel doh lou chu tunia pate kagel doh. Hijeh chun amaho kipapi dia lom tah chu hite. Nachateu jing nikho sports final nia. Neh theina le anehsah nadiu, lomcha cha hijongle, kipapina jal a chu, men, chairman pu in, in pe diuvin, kahin ti uvin. Kipa kit jep un lungset in. Lim kap thei thei jong, lungset in, kap o. Acha, Pu Bamangkeng CISF, aman jong. Nasatah in, sala tum tum ahung hom in. Ibonchauvin, ding lai mo, ding lai mo, ding lai mo, ibonchauva pat kibeng lou lai. Ajeh hi themna ve na. Amani hin, ikimanchah ho tak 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 hap lou la mun chom chom a min chom a mu jin. Amani hin, meh ging thei ahilou le sound kisuhsel sel a ithampi jeh uva chu, idindoh sau hin. Akipah jousen khut hap la len beng u. Tun, Gollhang Kamboi, kou tauvin ahi. Gollhang Kamboi a dingin, khut ana beng khom ute. Okay. Kamboi, lungset in, PUBG a kona amin hung kikhel a, Chule hiche nahung kichepna kona Rising Star title nahin channa hiche journey pa hi chomkim tah in nei seipeh dingin kahin ti. Masa chu PUBG kiti hiche global a hin na, BGMI hung kiti hin PUBG India hung kive in, hichea chu India ho kichep theina dinga chu BGMI tia hi India exclusive a chu ahin min sa uva ahin phudoh uvin. Hichea Rising Star kahin muna thei hile, gal laiya game la kichem ji thotho lekha sim jong boi ta. Hiche phat na chu in a hi game kichep hi tile network toh hihen lang, light jong le kisu lou jeh a chu mun gampam a che a game hi hoitah a kap thei ham tia kahin kigel lai ahi. Team khat in, eimi team khat in trial tabang, football trial ho tabang hin trial ahin bol in, chea select ho chu phone sponsor ding thu jong ahin sei jeh a chu, ahi chu kana trial le, kana jao le ahin select kha uvin. Jeh a chu Delhi langa kana pansah a, phone jong chu ahin sponsor uvin, chea kona chun team adang dang in jong kana jao uvin, phone sponsor ho in. Amanin, hiche Rising Star kiti hi India sung pumpi a apoh hi in, hichea jao theina dinga hi form khat tabang ki apply hi in, chea chu official tournament kiti in, hiche chu a game a mong mong, game nei ho mong mong in host tournament hi in chu, chea chu ni vei kichep ding hilou, chutoh social media at least 1K follower or YouTube a subscriber ho chu nei hi in, chea chu kei jong chu kana nei kha jeh chu kana apply hi le, official tournament a hung chu kana bol thei kha jeh a chu individual a chu, chea chu ahin lang kha u ahi. Kipa mama jingin, hiche mobile phone a ga kapna hiche game ho khu ahi na. Nu le pa te ihet them ding, ihet theina diuva chu. Ahile hiche tournament tuchan a najaona ho, abonchang kei chu hijongle, phabep pi nei seipeh uvin lang, chule hiche tournament najaona thil ipi ti kibol ham koima hin, langa atamjo hin kihelou ahi, hiche chungchang jong chu halkhat nei seipeh thei diu. Tournament hi, BGMI official tournament ho hi BGIS kiti, tale BMPS, BGIS chu Battleground Mobile India Series kiti. Hiche hi prize pool hi alhangpi a 2 crore ahi na, first to 60 lakh ahi na. Hiche hi kichem ji hin, ithim a, asang chan ikai a le chun grand, adang sese round 1, round 2, round 3 kiti, hiche hi kikap ji hin. Khat a chu kitah hah le chance um talou. Chea chu, achaina chan grand final chan chu ilhun a le, amun a LAN tournament kiti, LAN a chu amun a kakichem a. Chea chu tournament host jiu hin amun chu hoi a hoi hin na. Decoration sese a chu crore crore lang hi achei jiu hin. Five star, mi jouse chu five star hi jing hin. Once upon a time keiho jong kakichem jong na hi, hi chu keiho dinga katup pen u hi. Ahivangin kei Rising Star hina jal chun tournament ho a chun eihin invite jiuvin, eimi community sung kiti jongle hin, nu le pa te ho hin asan thei lou hin na, game kichem ho pat chu, game hi chi game. Jongle, ita ine ding sum chu thil phamolna pang tung tung ni. Pai chen sum u tin na. Pai hi, khosung a dinga cake thu boi khat hi. Aum in ko veng a, chomkhat chu, birthday man le aman, bai a pu ji hin na. Cake lam hi ama lamkaina kibol ji kha hi ji chun, cake kg 1 loi hi, imacha kasah lou chu ama hin ji ahi. Sah lama, Kimjoli na. Kimjoli in kg 1 loi hi imacha sah lou hi, cake hi. Ya, chu Kimjoli in, chu cake hi, 400 apetai. 400. Chi mix cake ahi na. Tui a tui hin mix a kibol ahi jeh chun tui a tui hin chi, 400. 400 khai hin sam ko. 500. PNU 500. Ada. Oh, Peter 550. 550. 600. Martha 600. 600 khat vei. 650, Elena nu 650. 650 khat vei. 600 le. Oh, 700, 700, 700 khatvei. Elena pi, kite leng leng ve. Hoilanga pan uvam? 700 na. 700 na. 750. Elena pi 750. Khatvei. 800. Three video in. 800. PA. Sangta ai se lo le. Video ti mama hi se sun. PA nu 800. Khatvei. Oh, Elena pi 850. 850. 900. 1000. Pi Kho, nampi media 1000. Pi Kho 1000 khatvei. 1000 nivei. 1000 khatvei. Ai, dong nalai am, dong nalai am, 1000, Pi Kho 1000. Elena nu 1100. 1100. 1100 khatvei. Kei hi Esther Marha hin na khat paten din nom le le na khi wa nan khi sa lou de. Nan khi sa le 2000 a nan lak ya ya. Si mixed fruit ahi na. Tu ya pi di he. 1100. 1100 hin. Adong nai am 1100. 1100. 1100 khatvei. 1200. Koi am? Pa Mangboi, 1200. 1200. 1200. Khatvei. 1200. Nivei. 1200. Nalai am? Oh, Elena, Elena pi le, Elena nu kya te le jio ne. Ei lai lai in kisa ma na tu ni sat jio an chu. A kei ni o to a kei an lo man to mo. 1300, Elena pi. 1300, khatvei. 1300, nivei. 1400. 1400, Pa Mangboi. Pa Mangboi na. Pa Mangboi, 1400. 1400. 1400, khatvei. 1400, nivei. Kasei ngam tapoi, kasei ngam tapoi. 1500, Elena nu 1500. 1500. KG 1 parcel hi e. Samsai. Isap sai loi ma le ke ka tung la ke ni la ta. 1500 khatvei. 1500, nivei. 1900. 1900. Kahing e, kahing e. 1900, khatvei. 1900, nivei. 1900. Jaram, jaram. Elena pani au no thum chu he la au di go ma ni. 1700. Selam. 1700. Khatvei. 1700. Nivei. Ama boy ti ta. 1700 khatvei. 1700 nivei. 1700. Ready made, ready made. Christmas kun cha chu, kelcha le a le khai thawa, anak cha lo wa lo hi chu. Ani a chai keu chu, bel king le wa lo hi na. Inside la hi na chu. Akinga nga banga puru mo mo mo. Bel king chu kisai chu ne. Asi chun, ai, mo, sa ba keu te. Mo chu pa na. Chi bong nu hi, Goilang lama, Temboi hin, pa, Daniel ma sei dan chu, pa hi in khat asa cho lang ma khu, volleyball kichim lang ma khu, bing thupi ta khat asa. Chu khu, kei koma sei chu bong nu hi hoi ta nan sak di ken, kei di ngai sak ko tu he ti chu. Chu chun, thim sung na di ngai, bong nu ni, bong nu ni a tha tu he. Nge tai nge lu he, ti ko na hi na. Bong nu he, in kho chin so ko he to la na bi ni na. Hiti chun Simboi in chi bong nu khat pen hi. Chen ko, to, to. Bong nu hi, khat pen hi, Golang Simboi in janga pi tai. Janga khat pen. Janga. Golang Kempu 700. Kem 700. 700 khat vei. Pa Sailu. Pa Sailu CRPF, Dimapur. Man. 750. 750. Pu Kem 800. 850 CRPF. 900, 900, Pu Kem 900. 950 CRPF. 1000. 1000, 1000. 1000. 1000. 1100. CRPF 1100. 1200 Pu Kem. 1300 CRPF. 1300. 1300. 1300. Khat vei. 1400 um lon. Omo thana bang pa pen kha ikin tai ma he. 1500. Pu Kem, Pu Kem. Ka vang phai na ka chi lo, pa pen si phau ke. Ta ta sa lai na na. Oh, 1500 na. Pu Kem 1500. 1550. CRPF 1550. 1550. CRPF. 1550 khat vei. 1550. 1550. 1550 khat vei. 1800. 1800, Pu Kem, 1800, 1800. 1800, khat vei. 1800, ni vei. 1800, khat vei. Khat vei, khat vei na tin lai. Thum vei nai poi. 1800, khat vei nai. Thum vei nai poi. 1800, khat vei. Thum vei nai poi. 1800, khat vei. Last warning. 1900. Come on, come on, come on. 1900 na. 1900 pon. 2000 Pu Kem, 2000, Pu Kem 2000. 2000 khat vei. 2000 ni vei. 2000 thum vei. Nang ni ka. Pupula boy, pupula. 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 Ha? Pupula na pupula. Mana? Hey, guru. Delivery chu thanom le, chu na mo na win te. Ai ko le pa, ei mo ma ka tha pi ni ti ti chu ma he ko ya na he. Ai ma ka phu mo he, ma he ki sei lo le. Ai ki kat dan he, Esther pa, CSF Umiam, Shillong in ka sei dan ni le. Shillong a Naga ka, Naga ka ti Shillong a Khasi ho ka sang khon a lian chu na ai le ti ti le ma hen. Ijeh chun, police, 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 let's go na. Police go go in. Chi, in kha vang vat le vang lam ka nei thei le ti dan hin tin. Amau hi bom lu ko cha go le dan. Jama pitai. Jama khat ve. Jama khat ve. Umon jagu, umon jagu. A ken nei la ba pen umon. A ken nei la ba pen umon. Jalai pa 700. Sagi khat ve. 700 khat ve. 800, 800 ku ha? Police, police, police. Police, police. Umon jagu. 1000 police, 1000. 1000 le? 1200 umon, 1200. Chidoi lin joi ne, ni khat chu sa chu tu kiang chu, le ta kisei pi ma, choi lin joi boi. Ama chu lin joi. 1900, CRPF. 1900, CRPF. 1300 CRPF. Direct 2000. 1300. Nampi Media, direct 2K. 2000. 2000. Nampi Media, 2000, khat ve. 2000, ni ve. Mayam. 2000, khat ve. 2000, ni ve. 2000, thum ve. Nampi Media hung lo. Ai, tuai le khom, chu khat i bol kit tin. Sa, sa jong si jing lai in. Uling Boy, AIR. Langa lungset tah in ka bin, bin kan tin. Nampi a dinga jong, numei hetthei hi atam be pon, atam be lou ho lah a khat chu ama jong hi ahi. All India Radio thunop laiya Thadou program a awoi ja jing u khat ahin, nam ngailu khat jong ahin. Hitobang nam genthei laitah a ama jong hi phaitol dalha a galjam khat chu ahin. Lingpai tah hinkho mang hijongle, kum 2025 Christmas, chule 26 kum thah limna a, ama jong thanom tah a ilah uva pan alah hi, ikipah mama jing uvin, tuchung hitobanga Christmas toh New Year program najaona hi, amasapen hiding katahsan in, phat dang dang chu pu doi lou le, insung kin le banga hung jong le chun, hitobanga kimanchah hi, nana mu kha be lou ding ahi. So, kahin dong nom chu, Nampi Jangte na expect tabang kahi na vang, below expectation kahi vang ti chu, Chomkhat in seipi uvin lang, alai thei jouse, bill koi thei jouse, ana dol taute. Ka kipah in, Pathen thangvah in, achudoh kahin donbut masangin, phabep in seinom in. Ka kiphatlamna tah khat chu, Gampi jang a hi, kahung lhailut vang a hi, guilty conscience khat kanei in a. Gampi jang te hi, lakoi la hihen lang, cultural hihen lang, gospel hihen lang, football hijongle, eini khosung khat a dinga hetthei khat, Manipur seh seh a jong ti da tau tin, radio a kona hi, leiset globe a dinga hetthei khat nei uvin. Nimin le aloi te ho hi lakoi la kana sah sah in. Ahile, sum hi akijih masangin gal hung soh tan. Asum hi Nimin le aloi ho kapeh lou jeh in, Gampi jang a kahung vang hin kahin kho het nom in na. Chuchu kei bol mo chu hipon, ka kipah in, langkhat a lai a, tuchan gei a, i culture hi mang ding hitan, ahivangin, ka kipana khat chu, Gampi jang ten hoitah in preserve i bol uvin, eiho pao a, i pao, i ham dang jong, mun dang a i che a le, ka boi e lou, ka bui e, na ti ho tabang. Chutobang hi imang pouvin, lasa team jong imu uvin, mi hetthei tampi tah aum uvin, i society u, it's on a declining stage na, akithipsah thei pon, pao kale lou ni kum thum bang hi thah phat lai, ei pao hi kaboi jep tan kati dingin kalung jong aleng in, Hijeh chun tua kakipapi chu mangcha in u chom pa chom hin bol in, chapang khangthah ho jong, kakipana pi chu eineo lai a chu min hung ding doh in, ita hu kiui chi chu na kithi kipu hin. Gampi jang chapang ho hi, ya, phat in la sao jep chu di leng. Khat in nasei uva le, nakihet topi chet chet uvin, nading doh chet chet uvin. Minu, mipa jong hospitality nathem uvin. Hijeh chun kakipah in, kei jong, ka o chu najah diu hin, eihe themkhat jong umnauvin natiuvin, napha uvin, lungset tah in football hihen lang, volleyball hihen lang, ipi hijongle, tua gaming a rising star chu, thunop lai ahile radio a hi, alim kimu hijongle ama hung ichan ham khat a na, gamsung jong achoisang kit ding ahi in na, boina vangset ahitai. IPP jongle kakipah in, Gampi jang kahung nop kasa in, ahivangin nopmo vangse hilou mi ijat ani vang a stage u neo pen sen hile chen in kamu kapei. Adang sese vang kalung lei kakipah in, kei jong lunghem tah, kasei tah leng January 20 na chu kapa neng ta ha hin, kathum ding lou a, kanaopa chu dammo man lou hela, kahai thei hi tile hospital ko le, lampi a le thi in abana, katuni athi kit in, kei jong kathi kit in, kaloipa jong mun in akaina chu kajao deh jeh in, jongle, hilai mun a kona, Pathen vahchoina isah khom a thim hi jong lamkot bol thei hi kakipah in, Gampi jang jong chusangin machal hen lang, khang jong la khangtou uvin, lekha langa jong, khangtou cheh uvin lang, sports langa semboi um tan, game langa tua, Rising Star pa hung kit tan, jat jat um in lasa thim he tin le mangcha jong um in adang jong um nalai, cultural a, number one, top one hi tauvin, hichun Gampi jang te hi sitna ding um pon, lungset tah in kho ve teng le katama le kahung kit le kaki kachapa, ahung thei a le kahin pui ding ahi in, hiche lai kaneo a kipatna, kana cheng kha lou vang a kapu tabang kagel hi jeh chun, stage hi eilhsah uvin, na mi jouse na kisoh kei uvin, kakipah e, kahin sei nom e. Amen. Thuman na tah tah nei seipi na chung uva, kipa thu kasei in. Insung lunghem, hesoh gentheina ho jouse, akijah chun kei keu hilou. Latong jousen jong feel mama jingin, jongle Pathen lungmonna naumpi jing in thil dang jong, natoh natham na a, Pathen umpina hepuma hinkho mang jinga, thadah lou hina mano jing dingin, khopite ho jousen kahin tem u ahi. Abana kahin dong nom khat chu ahile, na um sung a hin, kichep bol se jong i ve tauvin. Chule, chulanga lam ho jong nang jong na lam in, chapang neocha cha, ahi, ahang kam hile, Nungah ko kan a lam na mui. Hiche football kisep lang toh, lam lang pa hi, nang gel dan ahi. Hiche joh ahi kan kijan te lung nasa joh, thim joh nasa, pale ipi kibang a le great jing am ti chu. Kan joh joh ni. Keiho le ka kipe. Kei ka Houbimol kiti na, lam lang hin cultural a hi koima chan a pha ding ni, ima jouse lam a thim se. Football lang hin phai khat a, veng sports na nei nau ka hin, iti ham khat, iti ham ni kiti na ni, just friendly match ti ta lou, iti ha, competitiveness ta khat na nei na, ipi ti ha khat ta khat, I don't know how to express. Hivang chun ka dinga chu, veng sports a ti dingin cordial in ni kichem pouvin a, khat le khat ni compete ni ki